Qhude manikiniki izindala zombini namhlanje kuyo-appeara uBrigadier Julius Mkhwanazi ku-ADHOC Committee. Sawuxakeka singakwazi nokubiza izithakazelo zika-General Nhlanhla Mkhwanazi xa beme kanje bobabini because kuyoba ngathi sithutha uJulius Mkhwanazi kanti awubhizi uncolisana nesibongo yena. Hayi kumcimbi wamanzi ndisho into obucalanye kwi-ADHOC Committee because we cannot afford to have a shortage yamanzi. Before eqala uJulius Mkhwanazi masigqibelile kaMcBride. Mamelani ke mos uMcBride on my previous one ndiphelele apho beke question wekhona uNomvalo. Unomvalo bekedlala ihalf clutch naye because uNomvalo bekemkwatisa phinda amkwatisa phinda khona apho uNomvalo waba personal khona embuza ngequestion ngecases into ba ingabe zikhona izitholo ke wajongana nazo na. Hayi wafuna ukutshona le nale kanti khona ethizeni efaka intombi yakhe wakwata wathi no that's a family matter watch it that's none of your business blah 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 into wakwata nje wathi hayi ngoba ndiyabona anzuwina kwelicala ethi sibe siphuma. uNomvalo ikhona into akambuze yona uMcBride in terms of processes zakwa-IPD into ba okay now that even i-public is watching educate i-public into ba bacomplaina njani kwi-IPD processes zakhona zihamba njani. uMcBride uappeara njengomuntu endingathi in short he doesn't know i-processes zabo because khona apho wathi khona no you send it to wherever yeyiphi loo ndawo leyo but nje akawazi nje umcimbi wase-IPD into ba i-processes zakhona ziqhubeka njani. Hayi bo mamelani kwangena uNtimande uShongwe xa kangena uShongwe ubuza into yoba bakubuzile mos colleagues zami into baba uyabathemba na okanye zi-credible witness oGeneral Mkhwanazi ababanye bonke. uPaul Solovone wathi hayi uyi-credible witness according to yena including ngoGeneral Sibiya. So bonke abathini sithi xa sibajonge sibabone bengekho credible kuye ba-credible bonke ababangekho credible ba-credible abakithi aba-credible kuya bekho credible. Hayi ke i-questions zinyamazi mosushwengu uza kufakela nje koneni bafethu. If uPI was a person besizathi nguJames bafethu uJames uza ne-files zomuntu phecelezi uthe efika wathi ufike apha wena McBride wasixelela into yoba wasixelela into yoba uPaul Solovone yindoda beniyisebenzisa because une-resources bekeniphi information and ngoku kwi-digging yam ndifanda into yoba uyaxoka it's actually vice versa wena ubupha uPaul information not the other way around. Kukhona apha evela khona namanyala wathi ndine-evidence ye-chats zakho mna ne-side chick yakho apho wena benithetha ngemcimbi wokubambana kwenu kwezandla apho thumela khona ama-case numbers uwathumelela uPaul Solovone not the other way around. Bafethu uJames xa kezaza uza well prepared. Mamelani ke ngoku ikhona enye uSikhosana uza nalento niyakhumbula mos uMcBride ikhona phethe khona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi waba the first person to ukuthi afike kwi-crime scene kaMandla Mahlangu and on top of it wayeyichomi noMandla Mahlangu engazange aye esingcwabeni enye yasolisa loo nto kwathi wathi uSikhosana khawumapha ufike wasixelela into apha efana naleyo. Uchomi le ekaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uWilliam othe wena uyayazi ithi from day one uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayekhona kwi-funeral beqhuba nje besenza ama-preparations wayekhona throughout the week nge-weekend mhla kungcwanywa uMandla Mahlangu uGeneral Mkhwanazi wayekhona apho ehamba nenkosikazi yakhe. Uyithathaphi wena lento yoba wayengekho wathi hayi noba wayezifihle samu bafethu uMcBride is not a credible witness uyilonto nje akayiyo and ngiyambona into yoba uzixele into yoba usafuna ukufihla oShadrack Sibiya usafuna ukufihla oPaul Solovone because basi-scheme esiyi-1. Hayi ke as for uCedric uyitshilo mos wathi yena double agent uCedric. So nje it's more or less about that. Ayikho into engabe ndithi iyaphatheka ncam ngoMcBride but nje oMcBride bayakubonakala into yoba baye babangabantu omnye umuntu engakwazi futhi ukumlibala nguSols. uSols umphiye laa nto into yoba South Africa siya-appreciator unguMcBride and that one I think bekethethela yena noba neqembu elithile but as for ithini majority no asiyiboni nje ivelu kangathi singathi uMcBride uedile nje to iSouth Africa. Nyamazi ke uzabonke ababa against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uSols uzabenza igugu awatreat ngesource uze watsho naxa evula into yoba because wonke umuntu noba ingathi against wena okanye kufakele ekoneni wakuthini mna I will take the opposite side baquestione i-question
question ezi-direct to aba, mna ndiza question ezi-direct to aba. Uyambona nje xa kethetha uSolzy vele ufuna ukuportraya uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi as umntombi. So nje ii-questions zakhe ziye zingani-interest nokuni-interesta. Ndibona ingathi akasa-add value nje uSolzy kuthi nakulaa nto la ad hoc committee. So in case ikhona into endilibele, ndiyabazi bakhona bazayitsho kwi-comment section because ndibhizi ndipreparela uBrigadier Julius Mkhwanazi namhlanje nge-22 kaJanuwari 2026.